Ayat engka khusus. Esso engka khusus. Atanna Puang Allah Ta'ala engka khusus. Malaika, nabi engka khusus. Jadi istilahnya de'na pada-pada maneng, namo mani pada nabi, namo mani pada malaika, ina engka khusus, pada-pada mui malaika, tapi iyaro malaika e engka la istimewakan. Ayat e makkoto, pada-pada ayat, tapi engka la istimewakan. Kegani ro ayat istimewa? Dua ayat paccappurenna Suratul Baqarah. Istimewa iyaro. Kenroi monro na istimewa. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai akkaciceng ko wenniwi, de' naganggui setang iyatu, de' naganggui jing, gangka subuh. Jadi sitongenna iyaro ayat ruqyah iyaro. Namo de' natala parruqyah. Nangka najero haddese'na. Tidak akan diganggu, bahkan santet, santet. Bettuangenna aga.